Bapak-bapak dan ibu-ibu serta hadirin dan hadirat yang kami muliakan, adinda berdua atau ananda berdua, Tamrin dengan Widya, yang menjadi raja dan ratu hari ini. Nah, hadirin yang kami muliakan, Allah Subhanahu wa Ta'ala menginginkan kalau ada orang yang sudah menikah, kita harus menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Persoalannya, apa yang dimaksud dengan keluarga sakinah mawaddah warahmah? Gampang sekali kita ucapkan. Yang dimaksud dengan sakinah, keluarga yang bahagia, keluarga yang damai, keluarga yang tenang, dan keluarga yang sejahtera. Banyak sekali definisinya, gampang diucapkan. Akan tetapi ternyata menciptakan keluarga sakinah mawaddah warahmah tidak semudah membalikkan tapak tangan. Banyak orang yang pacaran, Bu, Pak, 2 tahun, 3 tahun, tapi setelah menikah, de'pa namarakko nonna bandangnge namassara. Hadirin yang kami muliakan, bukan itu nanda yang saya inginkan kepada Anda. Saya jauh dari Kota Pinrang ini, mapella ladde usedding. Tapi saya rela datang karena ingin melihat Anda menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Hadirin yang kami muliakan, ajaran agama Islam itu adalah ajaran yang sempurna. Artinya, apa yang kita butuhkan itu ada tuntunannya. Nanda Tamrin, ada seorang laki-laki yang setelah menikah, namanya Muawiyah bin Haidah. Datang bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ma haqqu zaujati ahadina alai?" Iyaro idi oroanewe narekko puraki mabbene, apa kewajibanta kepada istri? Karena saya yakin, Bu, Pak, tangkalingaka madecengngi, namo niga pasikarawai bottingnge, kalau laki-laki tidak memenuhi tanggung jawabnya sebagai suami, pasti masarakko. Kalau tidak ada uang merah, pada nasengngi pakkelongngero labako. Kan seperti itu. Namo niga pasikarawaki, kalau kita tidak memenuhi tanggung jawab sebagai suami, istri juga begitu. Saya mohon maaf, Bu, Pak, di, iyaro pappasikarawai saya tidak lecehkan, ndak ji. Karena kami matu pappasikarawa, Bu, jago. Tapi ais maja itu pappasikarawai ko matarra ladde baca-bacana. Nasessa kasi botting makkunraie. Tapi itu ada kejadian begitu. Matarra ladde baca-bacana pappasikarawai, maja'na seddi botting makkunrai ko de' nitai lakkainna. Tabayangkan, Ibu, Pak, namolo jambang lakkainna maccinro lato. Kalamanna gare sioloa jambang. Talliwa tosi pappasikarawana. Makanya itu ko mappasikarawaki, Bu, Pak, engka nappagguruang Nabitta. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi, wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma jabalta alaihi. Nappa karawa sarra makkunrai makkoe, selesai. Insya Allah kita akan menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Wita pappasikarawai, nakarawani posi'na, nakarawani poncinna, tikku ilaleng. Namanya mupagguru botting arone macca to tu matu konniwi. Maka taseddi, Bu, di? Jadi makkoe he. Apa kewajibannya seorang laki-laki kepada istri? Makkeda Nabitta, "Tut'imha idza ta'imta." Kewajiban seorang laki-laki setelah menikah, kita yang menafkahi istrita. Artinya, akkareso ko Tamrin, nengkana mupanrangi benemu. Lao tu sirie ko tu pura mabbene, nakkada matuae, yasengnge leppa repo tu pura mappallakkai, indoe tattambami repoe. Nasaba degaga nissa jama manittue, melomui ande tia eco. Namega oroane makkoro di. Itu yang menyebabkan banyak terjadi, apa namanya, perceraian di Pinrang ini. Gara-gara kenapa? Suami tidak sanggup menafkahi istrinya. Iyanatu nakkada tomatoatta, aja melo mabbene ko de mulle maggulu canneriwi dapurangnge. Ikapitu di. Tapi engka, Bu, pajjaminanna Puang Allah Taala lalenna Korangnge. "Fankihul ayama minkum wassolihina min ibadikum iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadli." Iyako engka oroane melo mabbene, na degaga udina pabbenei, Puang Allah Taala pamatu malengngi dalle. Nah, jadi makkoro dia, Widya, tangkalingaka dia, lakketta tu makkaresoki nengka nawedding yanre, tapi idi oroanewe, makkunraie, haruski tu macca mannasu. Magai, iyaro idi oroanewe tu mabbene nasaba melo ko engka tungkaki. Jaji makanya tu tangkalingaka, Bu, makkunrai he. De samanna degaga gunana makkunrai cantik ko de nisseng mannasu. Nasaba de nayanre kecantikanmu. Iya makkunrai, Bu, Pak, makanja ko macce mappires, macce makkata risala. macca massoto banjara, macca massate, kan makkoro di. Iya ko mitu misseng batte tello e nakaju lara, nami dorone macca mato. Nami dorone macca mato. Jadi makanya di, no? Jadi makanya Dinda Widya, Nanda ya. Yang paling bagus itu makanja e tapodangngi lakketta, makkadaka, "Moki makan apa?" Toh? Meloki manre aga? Ayo ko engka bale napoleang, ka meki yagakki balewe, inasui batte tunui. Insya Allah seperti itu. Ya, menreni jolo. Ya. Ya, alena mi pengecualian, Ibu, ya. Aja na jolo, tenre solo cinampa, mana mau pella toe. Bu, Pak, itu yang pertama, harus ki macca mannasu. Tapi makko, Bu. Mega tu orane tulu melo manre lunra, tapi natappi sajinna naseng ogie. Misseng mo tella natappi sajinna, orane masekke. Tuli akkoleng mana yanrengnge, tuli akke, "Iko sala magi ta ko meko melli bale ko meko manre bale loppo, pangalli bale loppo mamo mabbereng." To? De to ne risseng apa ya de to wissengi. Taroni ko de gaga, alhamdulillah. Mudah-mudahan de gaga ini, Bu, Pak, namanya ceramah seperti ini saling mengingatkan, toh. Hari ini tidak ada, tapi mungkin saja besok, lusa, dan lain sebagainya. Yang jelas itu sipakainga asenna ye, di. Sipakainga, Bu, Pak, asenna ye. Kemudian yang kedua, wa taksuha izaktasaita, kewajibannya laki-laki ini anu tamrin. Aga kewajibanna oroanewe? Kewajibanna oroane mongkosoki benena nawedding engka napake. Ya, artinya apa? Alhamdulillah, cantik beneta, cantik istrita ini. Nah, tapi tangkalingaka, Bu, kecantikan seorang perempuan sekarang ini, ai, harus pairawa makkunrai makkokkoe. Yako tanna badda racika wita napake, ai, madodong-dodong itu. Iyako badda nomoro 5 mani napake, madodong itu. Makanja mato badda nomoro 5 e to. Tapi yang jelasnya ongkosoki benemu. Iyako meloki cantik beneta, yallengngi pangalli badda, yallengngi pangalli baju, dan lain sebagainya. Harus si makkoro yongkosoki. Ongkosokiwi. Tapi, Bu, tolong dengar saya baik-baik. Saya lama di Kairo sekolah ya, orang-orang Arab banyak yang memiliki, apa namanya, mappada, Bu, Pak, sipa'na Ogi, orang kita ini di Indonesia dengan orang Arab itu. Aga kekuranganna, Bu, Pak? Orang-orang Arab itu, termasuk di Indonesia ini, ternyata iyami makkunrai, Bu, Pak, na cantik, iya ko loi bottingnge. Iyami ko loi solo na cantik. Iyami ko loi aga sepestai na cantik. Ko monro bolae, maja muta maneng. Jara de na cantik. Coba gare, tita gare. Coba gare, taparesse gare aleta. Iya ko monroki bola baju aga tapake? Daster to, oke, daster. Tolong, Bu, Pak, diingat baik-baik. Kecantikan seorang perempuan itu untuk suami, bukan untuk orang lain. Di, kecantikan seorang perempuan itu untuk suami, bukan untuk orang lain. De' namarigaga cantik ki lo bottingnge, tapi jangan tidak cantik kalau tinggal di rumah. Karena kecantikan suami itu untuk kita. Magi na mega oroane, Bu, Pak, aja na jolo tagora-gora, engkalinga bawanna. Aja. Nah, aja na toli temmewa, pabali-bali. Natellaki tu lakketa ko bali-baliki. Tangkalingaka? Kenapa, Bu, Pak? Tidak salah ji kalau cantik kalau pergi ki pengantin, tapi jangan kecantikan kita tidak cantik kalau tinggal di rumah. De' namarigaga maddaster ki, tapi kan daster yang, ya, ko iyaro daster tellungesso ni de' nengka tapake, de' nengka tiale moro tuli tapake. Mabbau paccukka ni, mabbau minyak gosok ni, lain sebagainya. Yang motoro tapake sideppe lakketta, itu suami bisa bermasalah. Nah, di situ mi dulu, Bu, di. Nah, jadi, Bu, Pak, makkero dina, itu kewajibannya perempuan, harus ki cantik di depan suami. Jangan cantik di depan. Kenapa, Bu, Pak, banyak laki-laki mau beristri dua, tiga, empat, nasaba bosangi mite benena. Tulele moro. Iya, seperti itu, karena tidak cantik. Makkunrai makkokko cantik maneng, salio, sisanna monro bola, tuli mita mito makere-kere letto, maja muta motomi. Nah, seperti itu. Kemudian yang ketiga, Bu, Pak. Kewajiban seorang laki-laki itu wala tadribil wajha, diperintahkan untuk menaungi, melindungi istrinya. Adinda Tamrin, istrita itu walaupun cantik tapi bukan malaikat. Di, Dinda Widya, suamita, suami orang baik, tampan, tapi juga bukan malaikat. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira." Napparentangngi Puang Allah Ta'ala kita bergaul dengan istri dengan cara yang baik. Magi napparentangngi makkuaro? Nasaba nissengngi Puang Allah Ta'ala makkada beneta tania malaeka. Dalam artian apa? Namo pekko caina tassiddi tau, itu laki-laki tidak boleh memukul wajahnya istrinya. Ada pengalaman menarik ini. Ada keluarga saya, Bu, Pak, menikah dengan orang Pinrang, orang Sidrap di, menikah dengan orang Pinrang. 1 bulan itu, siulemmi purana botting, de nasipoji benena. De nasipoji benena. Jadi saya kasih tahu, makkada, "Kak, ko de'na tasipoji beneta, lebih baik Anda bercerai." Jadi makkada, "Pekkoni carana, ka nanti saya urus ko di Pinrang." Jadi makkada, "Iya, oke. Saya mengurus Anda." Jadi lona sibawa, saya mengantar itu di pengadilan agama, Bu Haji. Saya mengantar ke pengadilan agama. Sampai saya di pengadilan agama itu mau menjadi saksi, orang heran melihat saya. Kada, "Ustaz, manengkaki okkoe?" Naseng to kami lo massara beneku. Karena semua di pengadilan agama, onroanna te melo, apa namanya, bercerai di. Ada perempuan yang kelas 2 SMA katanya dinikahkan sama orang tuanya. Dia punya anak kecil umur kurang lebih 3 tahun. Utanai ro nana ero, iyaro makkunraie, "Karena kenapa ki de mo gugat suamita? Kenapa ki mo bercerai dengan suamita?" De newa kada, nenena mewa kada, makkadani, "Ustaz, sinnangnge melo massara e appoku e, caunaki si pacalla-calla lakkainna." Pacalla-calla lakkainna. Makkada, "Kaganna pura igasa?" Makkada, "Pura ijagguru banginna loda isinna eppa." Angkalinga ro Tamrin, ku pacalla-calla rone, lai guga ko tu. Pelajaran buat laki-laki ini, sehebat apapun Anda, seapapun Anda, ko pacalla-calla ko tetap ki guga. Di? Tapi ya, Bu, Pak, sebagai anu to, artinya kita kan berpendidikan, ya, ko engka tau makkoro kita tidak boleh dengar sebelah. To, ko mappangewangi to makkoro, de nawedding siwali mi yangkalinga. Wettunna makkada nene'na iyaro nangnge makkunrai pacalla-calla anunna lakkainna, pura jagguru banginna loda isinna eppa, saya tidak langsung salahkan suaminya. De to tappa lo pasalai lakkainna. Tapi malahan saya bertanya dalam hati, de'na mungkin nacalla bawang ko lakkaimmu, de'na mungkin napaloda bawang isinnu lakkaimmu, engkami tu kesalahanmu maladda to. Mata seddi, Bu Haji. Iya. Namo pekko betta'na oranewe, namo pekko ja sipa'na orane, ko maccaki idi makkunrai male olona, insya Allah. Namo lokega lakkaitta, dia tidak akan bisa lupa. Ya ko engka makkunrai pajokka lakkainna, passangi lo jokka, yang penting pakanjaki anrena, pakanjaki jaminanna, insya Allah namo ko lokega lakkaitta de nulle mallupaiki. Tolong dengar baik-baik ini, Nanda di. Namo pekko aganna lakkaitta, ko maccaki male olona lakkaitta, insya Allah. Namo lokega Tamringnge de nulle mallupaiki. Tapi ko mappakere-kere ko, namo niga tatta to ko le loda isimmu. Namo ustaz, ko mappakere-kere wedding to loda isimmu. Kan makkuero. Ya nakka mappakere-kere, apalagi makkoko kadangnge, mega memang makkunrai wedding loda isinna. Kega na bangsanana, yalengngi dui de nengka nasukkurukiwi. Yalengngi 100 macai, yalengngi 200 macai, yalengngi 500 macai. Siapa le melekko? Meko ele 1 juta lolo pajagguru. Nitani sarra lampe de na me silate makkompa galunna, engka topa tuli mele dialleang ulawang. Itu. Jadi makanya, Bu, Pak, apa kesimpulannya yang saya ingin sampaikan? Nanda berdua kesimpulan ceramah saya ini. Di, itu, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayati liqaumin yatafakkarun." Permulaan ayat inilah yang menjadi kunci bahagia hidup dunia akhirat. Aga bettuanna? Sesa e manjadi tanra kuasanna Puang Allah Ta'ala. Artinya apa, Dinda berdua? Kalau mau ki bahagia dunia akhirat, jangke terlalu jauh dari Allah. Di, kita orang-orang yang beriman, de'gaga laing onrong maddennuang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Dunia ini, belata tu si dari Takalala Timur ki di. Takalala Timur ga? Ganna anak dara nalaoi koe, manengka lettu la Takalala Timur mabbene. Magi nengka makkoro, Puang Allah Ta'ala pio na siruntu. Masa gi de'ga kallolo koro sa Takalala Timur, make ga kallolo koro magaretta to. Tapi magi lettu mallakke koe, elo'na Puang Allah Ta'ala. Makanya saya ingin sampaikan, Bu, Pak, siapapun yang ingin hidup bahagia, aja lalo tamabela pole ri Puang Allah Ta'ala. Saya terkesan dengan seorang ulama besar ditanya, "Apa rahasianya supaya salama ki lino, salama ki akhirat?" Aga naseng, "Inna sirran najati fil hayati ihsanu silati billah." Rahasianya hidup sukses dunia akhirat, pakanjaki hubungatta siba Puang Allah Ta'ala. Meloki mega dalle'ta, Puang Allah Ta'ala mabbere dalle. Meloki madising, Puang Allah Ta'ala mabbere adisingeng. Jaji aja tamabela pole ri Puang Allah Ta'ala dia. Bimbing istri Anda supaya bisa mendekatkan kepada Allah. Bimbing, apa namanya, bantu suamita, Dinda, untuk bisa bertakwa kepada Allah. Jadi kemudian yang terakhir, akhir ayat ini, liqaumin yatafakkarun, bagi orang yang berpikir. Aga bettuanna, yako meloki sakinah mawaddah warahmah, tapakkeguna akkaletta ko engka melo tajama. Yako sicocokni peraturanna agamata, sicocokni peraturanna pemerintah, lakukan itu, insya Allah napasalamaki Puang Allah Ta'ala. Nah, hadirin yang kami muliakan, saya kira inilah apa yang sempat saya sampaikan, Pak Majatoko malampe ladde'i. Mega tau kasi tojo melo menre solo. Sebagai penutup, mari kita sama-sama berdoa. Kita mendoakan Adinda Tamrin atau Ananda Tamrin bersama Widya. Mudah-mudahan kasiang menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Mudah-mudahan menjadi, apa namanya, mendapatkan keturunan yang soleh dan soleha, insya Allah Ta'ala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.